Nunatsinni pingaartilluakkatta illagaat kalaalimengit nerisatsinut ilaалluartuupput nalliuttuni kaffisortitinerni kalaalimengit pingaartinerarluartarlutik ukiwalunni kalaalimenernik tunaissornet nunatsinni mislitternaartararpoq ajoraloortumillu misiliisut amerlanerit iluatsinnaajorput maannali iluatsissimalerсут ilaat maniitsumi kalaalimenernik tunaissorfeaq Lilleholmi uanialkaatassiami ilisaatissaarput Lilleholmi piinnittuupput apparit jensammaanniita Lilleholmi kalaalimenernik soortu alisakkat puisit tuttut umimmaatikaullit аллаллу туниссианерсинаасарпут малуисассарлусуултеq тассаавоқ мисилераанеq туниссиорнэрмик мисилераанеруп пингаартиннеқарнера Tengo yo casi sucesión de los capítulos. Le vettore che sarà inom bukinaraarlu qerataraarlu suppalliassatu aggussap. Istaqo ulliangorlu aggussap portorluul. Tavajimaanik. Tässä tangoa kaasittu. Absoluuttisesti. Sortu pitingo pokaatioa. Kapisillit qeeteqarnaartussaaput. Qeetereppatalu taasimakin on suppiliasangorluita qarnaartussaaput. Tamannalu tullingummat. Lilleholmi sulisutilaata hansip taanna suliassaq siuaa tassa kapisillit aggulerpai. Hansip massakuillimani kapisilli soorootinima. Kapisilli agguartu ortorikka suinhat kiluliaalu. Tassa kapisilli suuqanui qaatilimmaa kuilerarpusiam. Assaina maskinaanno Silisusa alianersingaatsuuma yaqwa periarsinerlu sususa alianerlu uqorpa tassa utliakkaartu taamatu tassa siatut taamut kalaattisorumagaan tassatuama torsinnaagutsoor immaami mamaanaartortartu tassa mamarsuartorsuuppuso kapisilamarsuartippa ilaanni annertulaani leqqussularpu ilaannerearlutik am soqartinnaajorpa ullormi nikeralaarpu Tuinhal kiluliarakka. Tuinhal kilo. Joo. Tässä pisin ja finni taamatis kohtaisi kumppanille. Luo ukua pääsini kumilla sumukamniarnersu. Malarsinna institutionina yartaqqannissa. Pastamakko. Sanoqqaavit utoqqaittuilu tamasa sumaapsu akortarpuutaarma iluitsutittuit klaseerluilamma liaasarpu pitsa siigituumma pitsaasusi ataasiinna Pitsaapun. Pitsaapun, joo. Mutta ei ole
Tjasuta attangortumu suunam ajortortaqaranata visissornerini takkua peortarpu Silannaani tingatasoro John Lille Holm med det solutioner at tage fem kapitel på Namma sisinuunaqut qamautilai tässä voivat tässä taatsoitti voivat taju amit sikinilaa uffamaqasi puyaarsinnaasaqqusiutani sa kapilisi haatsasisinneqalaaqqa fanngapit holluusinneqalaaqqa Afani lumini lisi abskaftsaraqqusi ganna puyaarsannaqqisi afani afanuufutaraqqa issa maskiinaqanna ilmiuisuguisuu uqqammilersuunnartarparpuu lumini isuginnartarpalinissavitugaa ukuataava aquuquyussuusi PR-team taajokkatortu PR-teamissa taatseqqaartu taajoraastu kussappu stamutraatsuarfu nimitilaarfu PR-teamissa sen taatsuginormaatartu aqaumi tassani suliaqtarpua kalaalimino paanussuimaani suliarasartasi suunneruqqat suliarasartartas tässä ammattiartoruusartu suliarasartakku parperat niiset ikannguppuumassatsuularnera kuusi tawa dinamiun umimmat niqalaamta tiortartuuqiartua tawa aliakkaama ammattiartuaruusartu suulartakku Pisinjahti piumasaatokkakati sen suliaqqa linna Tässä meillä on kivoin saattanut tällainen se saattaa tällaisia filmejä se manne kun on se filmi tässä ajoilla nuonnalla tällainen on tuo nuonnalla man nakaloisun sumin palaa Usaduan desta kojam taasti katina taikko tagayula filmse taira uyusappu
Kaasumna nikkiviljaa kutsinahtu. Asuppustakin on samalla. Nautilaasut. Otattaa. Tää pannassa on. Äkki kaimikin se sakasoppu. Tää hiatimi. Näitä suti saappu. Täytyy singustu pojoisua sillä suutta. Amma. Tänne intiimi, missä näitä sutistaa. Tää on pojolmalla satsaputna. Mistä olette pojohtuneet? Äkki kai näitä sutistaa. Tänne chivichim näitä sutistaa. Tää on juustu, ehkä täytyy pojoisua kyllä suamma. Intiimi. Tää on unikkonia elämännikkonia juhlaka. Tää on äsännissä. Tässä ei minun isomissa. Tää on Mennä sinne sen. tämmöisessä jaksossa ngoppai. Tää Isukutappas taakin pojo. Pojo unin ja joan pojukka. Tauat. Amma isukutappas. Ikumappas taakin. Amain näin sama takku amain. Kun mä pastaan kujohjutti sattami. Sangat sattami. Se oli kahtoa nahkuttaa. Ullaaptungaani taamatukkapisillinnik liliornimi suliaqartat malinnaaffiaraatsigit ullupeqqatakiorna tullinguultik sulianaartussavngorput umimmaat tassa panerti tassat
Tamata umimma tanutchida Julia's kassi Julia's tutto. Numero non è a costume, a costume. Costume, sicuro. Io costume ti ho dato. Non hai. Non hai bisogno. Io sono un scuola più a soffiare. Nyt kohti sapsilla paljon. Sunna susa. Vesillä paljon sappuja. Ima. Voisin piniellä takkuun. Se on yksi taija. Se on yksi taija. Yksi taija. Sinä on paljon Juliasta. Juliassa. Ja sinä on Juliasta. Ulupitset. Kitso raison c'est le Sokko pitää kotona käydä. Paljon sinä on kuitenkin silton pidettyä suuremmin suojelua. Tässä on Juliette. Tämän Juliette tuli attackingista. Tässä on rahtia attackista. Se tuli takkaan ilmastaa, se on tappia. Siinä on odommassa.
Panelilorpivitenguaq panertastumimmaila umimma automatisk muna inertaami tawa programmia piarerniku tawa asu nitiinertussanngortut tawa aasarsinnassa aasar niitiimi utaakinaaqarpiaraarsiusu so portoriallangorsimassappuussak Ja. Mange poser, der skal laves. Ja, ja. Den ene tørring, den bliver omkring 35 kilo. Og så kan du regne ud, det er pakket i mellem 100 og 200 grams poser. Så det er omkring, ja, det er 5 på et kilo. Det er 1,5-200 poser. Ja. Positivuna. Positivland. Tskavslik så. Tskavslik hakkekød. Tskavslik Hvor grammægtarer appe. Hvis jeg er det så bjergelorpivma. Så. Umanamil. Mimatusinangitila. Op. Mimapan. Umadal. Umadal. Så. Kanskje det samme. Alisekkani saavuttiamma. Misilaaluunerpus. Tässä napasuni suliariliassatsinnik napasuni taajorteraluta аллартитtussaat таамамма вилаараллута 400 кило таajorterникуарпа Iluatsилluarpani. тасса илуатсиллуарпорсуу соор такусиннаасауна уллуфиортани миссаани тааттуминникуу таамамма сивисууми паарасиннаангорлу